Witamy serdecznie. Znajdujemy się w hotelu Peak Albatros w Marsa Alam. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę do Zatoki Żółwi. Płyniemy na nią z biurem Red Sea Trips. Byliśmy za ich pośrednictwem na wycieczkach z Hurgady. W opisie znajdziecie linki do filmów z tych wycieczek. Aktualnie płyniemy właśnie do Zatoki Żółwi i zapraszamy Was do oglądania tego filmu. Zobaczycie, jak to wygląda, przedstawimy Wam wszystko po kolei, co Was czeka podczas takiej wycieczki. Właśnie mamy transfer z hotelu, czekamy tutaj na naszego kierowcę, bus stoi już za nami i ruszamy teraz do portu. Także zapraszamy do oglądania. Bezpośrednio z hotelu zostaliśmy dowiezieni tutaj do portu w Galip i właśnie kierujemy się na statek, którym będziemy wypływać. Poczekamy tutaj na resztę osób, ponieważ jest to wycieczka zorganizowana, więc będzie nas około kilkunastu osób tutaj i zaraz ruszamy. Koszt rejsu połączonego ze snurkowaniem i lunchem to $40 od osoby, ale za dodatkową opłatą można dokupić nurkowanie z butlą. Do wyboru jest 1 lub 2 zejścia pod wodę. Zanim wejdziemy na pokład, właśnie musimy zdjąć buty i położyć je tutaj na półeczkach. Pokażemy Wam właśnie, jak wygląda statek tutaj w środku. Tak jak mówiłam, tutaj ściągamy buciki. Tutaj mamy dolny pokład, można się schować w cieniu. Oczywiście na statku są 2 toalety. W trakcie rejsu mamy tutaj możliwość skorzystania z kawy, herbaty, wody. To wszystko jest tutaj właśnie w cenie. A teraz pokażemy Wam, jak wygląda górny pokład. Mamy tutaj kanapy i stoliki. Niektóre są w pełnym słońcu, a niektóre pod zadaszeniem. Mamy tutaj również możliwość położenia się na swoich ręcznikach i opalania. Naszą dzisiejszą przygodę zaczynamy w porcie Galip, gdzie tuż po wypłynięciu statku mamy małe zebranie z naszym opiekunem, który przedstawia cały plan wycieczki, atrakcje, jakie na nas czekają oraz informuje nas o panujących zasadach podczas rejsu, jak i podczas snurkowania. Jedną z najważniejszych informacji, które należy zapamiętać, jest nazwa łodzi, co pozwoli nam podczas snurkowania odróżnić naszą łódź od pozostałych. Podczas całej wycieczki towarzyszy nam fotograf, który robi zdjęcia i nagrywa ujęcia wideo, które po zakończonym rejsie można kupić za dodatkową opłatą. W planie rejsu mamy 2 postoje na snurkowanie i nurkowanie oraz lunch. Po zakończeniu ogólnego spotkania odbyło się na dolnym pokładzie szkolenie dla osób nurkujących z butlą. Tym razem była nas tylko 4. Na początek dostaliśmy dokumenty do wypełnienia z naszymi danymi oraz krótką ankietę o stanie zdrowia. Musimy tu zaznaczyć, że dokumenty były w języku polskim, więc nikt nie będzie miał problemu, aby je wypełnić. Kolejnym etapem jest dobranie odpowiedniego rozmiaru pianek i płetw oraz najważniejsza część szkolenia, czyli jak korzystać ze sprzętu i jak zachowywać się pod wodą. How we can dive and how we use the equipment. But first you must know the diving is really easy, not difficult. Just be relaxed. Okay? It's more easy than snorkeling. Okay? Underwater we can talk, we can speak, we have hand signal. Okay, this means okay. From time to time I'm gonna ask you, are you okay? And you have to give me the same sign, I'm okay. Not like this, because like this I wanna go up. This means up, down, right, left. And this means problem. Powiem szczerze, że tego dnia rejs bardzo źle na mnie wpłynął. Nigdy nie miałam takich problemów, ale tym razem fale i bujanie statkiem wygrały z moim organizmem, co miało negatywny wpływ na moje samopoczucie. I nawet byłam gotowa zrezygnować z nurkowania, ale tu należą się ogromne podziękowania dla naszego instruktora, który zatroszczył się o to, abym poczuła się lepiej i przekonał, że gdy wejdę do wody, to moje samopoczucie się zmieni i że nie powinnam rezygnować z nurkowania. Muszę przyznać, że miał rację i dzięki niemu zdecydowałam się zejść pod wodę. And sometimes you will find water in the mouth. If there is water in the mouth, we have 3 steps. First one, head up. Second one, hold your mask from here like that.
or like that, and then the third one to get your breath out from your nose, not from your mouth, like that. Okay? Po zakończonym szkoleniu dopłynęliśmy do naszego pierwszego punktu. To tutaj wszyscy mieli okazję do snurkowania, a my czas, aby przygotować się do pierwszego zejścia. Tym razem schodziliśmy pod wodę w parach. Teraz będziecie mogli zobaczyć kilka ujęć z naszego pierwszego nurkowania. Za nami pierwsze nurkowanie. Jak wrażenie? Super było. Tak, naprawdę warto. Tutaj jeżeli chodzi o cenę, to tak jak wspominaliśmy na początku, trzeba właśnie dodatkowo zapłacić za nurkowanie. Jedno zejście kosztuje $40, a 2 zejścia 65 przez biuro, z którym my tutaj właśnie przyjechaliśmy, czyli przez Red Sea Trips. A teraz będziemy jeszcze mieli tutaj przerwę właśnie na snurkowanie, a później płyniemy w następne miejsca. Dopłynęliśmy do kolejnego punktu, gdzie mamy następną przerwę i tutaj również będziemy snurkować i nurkować. Także mamy 2 takie przerwy podczas całego rejsu. W Zatoce Żółwi, gdy my szykujemy się do drugiego zejścia, pozostałe osoby wraz z opiekunami płyną snurkować. Teraz pokażemy Wam kilka ujęć z nurkowania w Zatoce.
za nami główna atrakcja dzisiejszego dnia, po której ja zostaję na statku, a Bartek z kilkoma osobami płynie bliżej brzegu snurkować. Zarówno podczas nurkowania z butlą, jak i snurkowania, przy odrobinie szczęścia możemy zobaczyć krowy morskie i żółwia. Korzystając z okazji, że jeden z naszych opiekunów wypływał pontonem po grupę osób snurkujących, ja miałam okazję popływać razem z nim. W Zatoce Żółwi cumuje wiele statków, w tym m.in. statek piracki i Neferati. Podczas naszego pobytu w Egipcie mieliśmy okazję skorzystać z rejsu statkiem Neferati, również za pośrednictwem biura Red Sea Trips. Statek jest charakteryzowany na wzór grobowca i ma przeszklone dno. Na naszym kanale będzie film również z tej wycieczki. Snurkowanie odbywa się w kilkuosobowych grupach wraz z opiekunem. Jeśli ktoś nie za bardzo umie pływać, nie musi się obawiać, ponieważ podczas snurkowania każdy dostaje kamizelkę i dodatkowo może trzymać się koła ratunkowego. Podczas rejsu tutaj w cenie mamy lunch i do wyboru mamy tutaj właśnie różnego rodzaju warzywa, sałatki. Tutaj tak to wygląda. I do tego mamy tutaj nuggetsy, koftę, pieczywo, ziemniaczki, makaron i ryż. Także wybór jest bardzo duży. Właśnie zaraz będziemy jedli. Tak to wygląda. Jesteśmy już po lunchu. Teraz mamy około 40 minut takiego czasu wolnego, który możemy spędzić tutaj na łódce, na górze, na przykład leżeć i się opalać. Ewentualnie możemy sobie tutaj wskoczyć do wody i snurkować. Lub tutaj właśnie przy rafie, ewentualnie tutaj przy samej łódce. Jest to właśnie taki dla nas czas wolny, możemy go spędzić w dowolny sposób, jak kto woli. Nasz czas wolny tutaj dobiegł końca. Spędziliśmy około 40 minut tutaj przy rafie, gdzie mogliśmy snurkować i odpoczywać. Teraz już wracamy do portu. Powoli zbliżamy się już tutaj do portu Galib. Będzie na nas czekał tam kierowca, który nas zabierze do hotelu. Nasza wycieczka dobiegła końca, trwała od godziny 9 rano do godziny 15. Oczywiście musimy jeszcze doliczyć teraz dojazd do hotelu. Tak jak wspominaliśmy, korzystaliśmy z biura Red Sea Trips. Cena jest bardzo przystępna tej wycieczki, więc naprawdę warto z niej skorzystać. Dodatkowo warto kupić również nurkowanie z butlą, ponieważ widoki są przepiękne, a wrażenia niezapomniane. Także zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału, a także skorzystania z jednej z wycieczek tego biura.